tidak arif. Memeteraikan sepenggal sejarah di bahu para pembaharu. Menyangka anak petani mesti mengerti ilmu padi. Padahal ia sudah jadi dokter gigi. Mengira anak pelacur pasti sundal dan amoral. Padahal baru saja dinobatkan sebagai jenderal. Meyakini cucu seorang penderma pasti ringan tangan. Padahal meditnya ampun-ampunan. Mengamini anak cucu PKI pasti komunis. Meski jiwanya sangat nasionalis. Mengimani Palestina sebagai Filistin. Yang dulu bangsanya diperangi Bani Israel. Hingga harus selalu diberedel. Sungguh tidak arif. Memeteraikan sepenggal sejarah di bahu para pembaharu. Meyakini darah selamanya mengandung kutuk turun-temurun dari leluhur. Bahwa bangsa ini pasti begini. Bahwa umat itu pasti begitu. Menutup mata pada perubahan, pada pembaruan sikap dan keputusan. Mengabaikan fakta bahwa di setiap zaman lahir benih-benih pemberontak istiadat. Pionir dari falsafah anyar. Pemutakhir paradigma kolot yang tak lagi punya relevansi pada peradaban. Sungguh tidak arif memeteraikan sepenggal sejarah di bahu para pembaharu. Masih melarang lelenang Jawa menikahi mojang Sunda. Masih bilang orang Padang pelit, Tionghoa pikirannya duit. Melupakan fitrah manusia yang berpikir dan berkehendak. Tak menyadari bahwa setiap insan pasti menorehkan sejarahnya sendiri.